Салам хьона хилда тха элчана. Ши цӀера ца хетта хилар хьо вай Дала. Ши лургӀа лурделла хьозвир хьо вай Дала. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай керда шера чухь да вай. Хиджри долча календараца керда шу хьахиннад вайна. Дала ший беркате долда ер. Дала вайна, вай мехка, бусалба наха, бусалба наьха мохкашта, массанахьара, масса йолча меттера, бусалба наха юкъера зуламаш, халахетараш дӀа а даргдолаш, массадола Ӏалам Дала могаш-маьрша долаш, доахадергдолаш беркате шу долда тхонах. Вайна бутт хьахилара, ер ди хьалхара долаш дар, тахан шоллагӀа ди да вай. Цунга теркалдаь, 30-лагӀа ди сентябрь, из лоархӀаргда вай, укх тӀара, ер ди дар Ӏодагардаь, 10-лагӀа дола ди, Ӏашура ди лоархӀаргда вай. ТӀаккха ийслагӀа ди кхаба аьнна хьоаха ма даьдий вай, цунах долаш дола къамаьл хӀанз хьоахадаь белгалдоаккхаргда вай. Дала ший беркате бутт болба ер, беркате шу а долда ер. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха شهر الله المحرم, е Мухьаррам бетта чура марха да. وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола ламаз бийсан Ӏуйкъе деш дола ламаз да. ТӀаккха цу хьадисаца вайна белгалдоал Мухьаррам бетта чухь долаш дола марха деза хилар. Вай хьоахадаьдар-кх, шу дӀадоалача хана тӀехьара ди кхабари, шу хьахулача хана хьалхара ди кхабари, кхаьри ери да аьнна хьоахадаьдар вай из. Из ши ди кхабар деза хилар, дӀадоалаш дола шера махьар тоӀадар, хьахулаш дола шу мархаца, Ӏибадатаца хьаделар, Дала ший из марха кхаьбачар къоабал долда вай из. Пайхамаро цӀаькха аьнна, хьадис да, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: إن كنت صائما بعد شهر رمضان, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа хье марха кхоабаргдолаш вале, فصم المحرم, Мухьаррам бетта марха кхабалахь, аьннад Пайхамаро. فإنه شهر الله, Даьла бутт ба из, فيه, цун чухь, يوم تاب الله فيه على قوم, дуккхача наха тӀехьа Дала тоба даь ди шийна чухь доагӀаш дола ди да из. ويتوب فيه على قوم آخرين, дуккхача наха тӀехьа Дала тоба дергдола денош ди шийна чухь долаш бола бутт ба из, аьнна, Мухьаррам бутт иштта белгалбаьккхаб. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة, Ӏарафат ди кхаьба саг, كان له كفارة سنتين, гӀурбан бетта ийслагӀа дола ди дар-кх из Ӏарафат ди. Шера, шин шера каффарат да цун къиношта. Дала къиношта гешт ду цунна. ومن صام يوما من المحرم, Мухьаррам беттагӀа ди кхаьба саг, فله بكل يوم 30 يوما, хӀара дийнахьа духьала 30 ди кхаьбача санна маьл ба цунна. Иштта деза ди да вай, укх Мухьаррам бетта чухь вай кхоабаш дола моллагӀа. Амма бакъда укх бетта чухь деза ди доагӀа вай. ДоагӀаш дола деза ди малагӀа да? عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вувц цо, Пайхамарах хьоахаду цо. سئل عن صيام يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа марха кхабар мишта да аьнна Пайхамарга хаьттар, аьнна доагӀа. فقال, Элчано аьннад-кх: يكفر السنة الماضية, хьалха дӀадахача шера Ӏа даьча къиношта каффарат ду цо. Хьал иззал доккха да вайна хьадоагӀаш дола 30-лагӀча сентябрь бетта нийслу вай, Ӏашура ди. ТӀаккха 29-лагӀа сентябрь бетта ийслагӀа дар нийслу вай, ийслагӀа, 10-лагӀа ши ди да уж, Мухьаррам беттах. ПӀаьраска, шоатта ди ши ди хул шоана уж. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم فضل على يوم في الصيام. Адаман тӀехьа Дала еш камаьршал яц марха кхабаргахьа, إلا شهر رمضان, мархий бетта чухь цар марха кхаьбача мара. Масала, Ӏа мархий бетта марха кхаьбача, кхыдола деношка Ӏа кхаьчачул дукхагӀа, кхаьбачул дукхагӀа Дала камаьршал ю хьона тӀехьа. Иштта Дала камаьршал еш совбоаккхаш маьл болчарех да-кх аьнна, Даьла камаьршал совйоалачарех да-кх يوم عاشوراء, Ӏашура ди аьннад. Из 10-лагӀа дола ди, вай да яхаш дола шоатта ди да из. Элчано цӀаькханахьа йоах ший хьадисагахь, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «من أوسع على عياله», ший дезалашта шорто яь саг, «وأهله», ший цӀен наха шорто яь саг, «يوم عاشوراء», Ӏашура дийнахьа, «أوسع الله عليه سائر سنته», кхыдолча юхедисача шера чухь Дала цунна тӀехьа шорто ергья, Дала камоаршал ергья цунна тӀехьа, йоах. Цудухьа цу дийнахьа вай дезала, цӀен наха ший аьттув боллача беса, царна гӀулакх дарца, царна сагӀа даларца, царна совгӀат дарца, царна дика хетар дарца шорто е еза вай, Дала диззача шера из хӀама бахьанца вайна тӀехьа шорто ергья, йоах. Шу дӀадолалуш хилча, Мухьаррам бутт хьабеча, шу дӀадолалуш хилча, вайна массанена дагадоах бусалба дина тарих, истори мел довзаш волча сага пайхамаро даь долаш дола хӀижрат. Маккара Мадинате цо дӀадаь долаш дола хӀижрат дагадоах. ХӀана аьлча, пайхамарца, пайхамара асхьабашца, вай бусалба динца хотталуш дола хӀижрат да, цигара хьадоагӀаш да вай хӀижри дола календарь. Из хӀижрата маӀан фуд аьлча, бусалба саг тахан Маккара Мадинате дӀавода, хӀижрат де воал со аьнна ала, из ниӀ дӀакъайла я. ХӀана, цу замана цун чухьа бусалба ди леладе аьттув боацаш дӀаболхаш ма хиннабий уж, хӀанз бусалба ди леладе аьттув болаш хилча, цигара дӀаваха хӀижрата ниӀ дӀакъайла я. Амма бакъда тахан вайна цу заман асхьабаша ма даьдий хӀижрат. Вайна из хӀижрат дар маьл мишта кхоачаргбар? Уж цу дикаленга ма кхаьчабий. Бусалба саг يهاجر بنفسه وروحه وجوارحه, ший дегӀацани, ший синцани, бусалба саг ший маьженашцани цо хӀижрат ду, хӀижрат деш маьл хул цун. Мишта хӀижрат ду цо? من الجهل, шийна ца хаарах, ца ховш долча хӀамангара, إلى العلم, Ӏилманга воал из. Тахан хӀижрат маьл кхачадоахий вай, вайна дин Ӏомадича вай? Вайна ца ховш дола хӀама хьаӀомаде, вай Ӏилмангахь совдоале, ца хаар вай дӀадоаккхий, хӀижрат дар маӀан из да вай. ШоллагӀдар: ومن صحبة الأشرار, хьа уллув латтараш во новкъостий бале, إلى صحبة الأخيار, дикача новкъостага хьо валар, из а хӀижрат дар маӀан долаш да хьона. ومن مساوي الأخلاق, воча гӀулакхашкара, إلى مكارمها, сий долаш дола гӀулакхашка хьо валар. ومن الكسل, цхьа дегӀ мел денна деш Ӏамал еш воацаш хилчара, إلى العمل, цӀена Ӏамал ярга хьо валар. ومن التفرق, нах бекъарагӀара, إلى الاتحاد, наха юкъе цхьоагӀо ярга хьо валар. ومن التنازع, дов деш хиларгара, إلى التآلف, наха юкъе эрбезам оттаберга хьо валар. ومن اتباع الشهوات, дегӀа безама тӀехьаваьнна хиннав хьо, والأهواء, хьай дегӀа дезаш долча хӀаман тӀехьаваьннав хьо, إلى كل القيم, нийса мел долча хӀаманга хьо воалаш вале. التي جاءت بها تعاليم الإسلام, бусалба дино хьехаш долаш дола хӀамаш хьа Ӏомадеш, цу хӀаманга хьо воалаш хилар, из да-кх тахан хӀижрат вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: المسلم, бусалба саг, من سلم المسلمون, бусалба нах маьрша баьр ва из, من لسانه, ший меттагӀи, ويده, ший кулгагӀи, йоах. Цу сага водар ад дац-кх аьнна, цун меттагӀи, цун кулгагӀи хьо тешаме хинна вале, из бусалба саг ва. Амма бакъда хьогара дӀадоагӀаш дола хӀама бусалба наха меттаца а, цун кулгаца а хьо наха, бусалба наха хьайгара зе дӀадуллаш вале, бусалба вац яха маӀан хьадул цун. والمهاجر, тхьовра вай бийца мухӀажираш, малув тахан мухӀажир? من هجر ما نهى الله عنه, Дала шийга ма де аьнна долаш долча хӀамах дӀаваьннар, из хӀама дита-дита цох дӀавахар, из ва шоана тахан мухӀажир. Тхьовра пайхамара асхьабашта кхаьча болаш бола маьл тахан вайна кхоачаргбар малагӀа да? Пайхамара доккха даржаш кхоачабаьб уж асхьабаш. Тахан Элчано йоах, Дала нахьий даь долча хӀамах хӀижрат даь, нахьий даь ма де аьнна долаш дола хӀама дита саг, из ва шоана мухӀажир, йоах пайхамара. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала амар даьд вай пайхамарга хӀижрат де аьнна. إلى المدينة, Мадинате гӀо аьнна. وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, араваьнна пайхамар дӀа а вахав Маккара, шийна مكرها, низ баь волаш. Из пайхамар раьза а волаш дӀаваха вац из. Низ баь волаш дӀаваха ва из. وإنها, из Макка, لأحب بلاد الله إليه, Дала хьа мел кхелла йолаш йолча шахьарал, мехкал пайхамара дукхагӀа езаш моттиг Макка хиннай. فهي وطنه, цун мохк ба из. الذي نشأ فيه, цун чухь хьаваь ва из. Пайхамаро ше йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: والله, Даьлах дув буъ аз, аьлар пайхамаро. إنك, хьо, Макканах, йоах цо, لخير أرض الله, Даьла лаьттах дикагӀа дола лаьтта ма да хьо. وأحب أرض الله إلى الله, Даьла лаьтташта юкъе Далла дукхагӀа дезаш дола лаьтта ма да хьо. ولولا أني, со вецаре, أخرجت منك, хьона чухьара араваьккха со вецаре, ما خرجت, араваргвар со, аьлар цо. Араваргвацар со, аьлар цо. Иззал пайхамара дукха еза моттиг я из. Пайхамарага халагӀа дола ди, хьай денош, деношта юкъе халагӀа дола ди цӀи яккха аьлча, пайхамаро цӀи яьккха ди да Маккара араваьккха ди, даь-воша Хьамзат вийна ди. Амма бакъда цу хӀижратагахь, цу хӀижрата малагӀа пайда эц вай? Цу хӀижрата кхы а пайда ба вайна болаш. في حقيقة التوكل على الله عز وجل, цӀена Даьлага болх дӀабалар, пайхамара ший болх Даьлага дӀабилла хиннаб цо. Амма бакъда ший болх Даьлага дӀабенна бале а, болх Даьлага дӀабенна бале а, فقد أعد كل الأسباب التي تؤمن نجاح الهجرة. Из хӀижрата, Дала шийга де аьнна долаш дола хӀижрат, ше хьаде аьттув хургболаш, массадола бахьан хьакийчдаьд цо. Цу гӀаьра чу чувахар а, шийна уллув новкъост оттавар а, цул тӀехьагӀа шоашта цига кхача хьатӀакхухьаргвола саг белгалваккхар а, масса йолаш йола оагӀонаш хьакийчъяьй пайхамаро, амма бакъда болх Даьлага билла хиннав из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къамаьл деча метте аьлар аьнна доагӀа: إن الله بعثني إليكم, Дала шуга вайтав ше. فقلتم, шуга дӀааьннад аз сайга Дала яхар. ТӀаккха, فقلتم, оаш аьннад, йоах пайхамаро, ше шуга вайтача, كذبت, харцо ювц Ӏа, аьнна. Цу Маккарча нахага йоах цо. وقال أبو بكر, аьлар, صدق, бакъ лу хьо, аьнна. Из Абу Бакр хьоахаваьча метте аьннад цо из. وواساني بنفسه وماله, ший мел долаш дола рузкъацеи, ший дегӀацеи аз яхар дергдолаш, тӀехьаваьнна хьа а вена, пайхамаро ше гӀо деш уллув лаьттар Абу Бакр, аьнна хьоахайоал. Абу Бакр Сиддикъ ва пайхамарца цхьана хӀижрата араваьннар. Амма бакъда пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тешам, Даьлах тешар, برب السماء, Даьлах тешар чӀоагӀа долаш хиннав из, хӀана аьлча, لأن اعتماده لم يكن على الأسباب. Цо ше даь бахьанашта тӀатайжа хиннавац из. Шийна уллув новкъост хилар а, цу гӀаьра чу шоаш чубаха дӀалачкъа хилар а, шоашта тӀехьабаьхка нах, цхьа саго хьалха баьхка никъ хьийхаб царна. Из никъ хье, уж бахьанаш ше хьаоттадаь, цу бахьанах тийша хиннавац пайхамар, пайхамар Даьлах тийша хиннав. Амма бакъда Дала шийна тӀадилла долаш дола хӀижрат хьакхоачашдара, хьакхоачашдара. Из хӀижрат хьакхоачашдергдолаш бахьанаш хьалахад цо, ший бехках из хӀижрат дохаргдоацаш. Амма бакъда Дала шийга болх дӀабилла пайхамар кӀалхарваьккхав. قال أبو بكر, аьлар йоах: ولما أحاط المشركون بالغار, из чу болаш болча моттиге мушрикунаш гу баьха хиннаб, цу гӀаьра чу хьажа баьхка. Вайна массанена хеза къиссат да-кх, гиз-гиз маза теха. Чу саг хургвац аьнна, цу хьалхашка дане цаӀ хиннав, акхарна гӀо деш, жа хьалӀайлаьхка лараш дӀайоаяь. ТӀаккха гизго маза тессаб. Чу дӀачуводача хана Абу Бакро из гизгий маза дӀабаьккха, чу чул Ӏуйрда дӀа а яьккха, тӀаккха мара пайхамар дӀачувахийтавац. МоллагӀа чу хулаш дола зе. Пайхамара: «Со хьалха хьачухьанваьлар хой хьона, я РасулаллахӀ, — аьлар цо. — Сона зулам хилча, цхьан сага зулам хилар мара дацар. Хьона зулам хилча, деррига умматан, уммат хӀалакхулар», — аьлар цо. Иззал пайхамар дукха везаш хиннав Абу Бакр. ТӀаккха чу чубаха ераш болаш, кераста наха, мушрикунаш гу бича, Абу Бакро аьлар йоах: «لو أن أحدهم, царех цаӀ, نظر تحت قدميه, ший шин кога Ӏо а вийрза, шин кога кӀал дане хьахьоже, لأبصرنا, вай бӀаргмаргдий царна, я РасулаллахӀ». Элчано аьнна дош да-кх: «ما ظنك, хьа моттар фуд, я Аба Бакр, — аьлар цо, — باثنين, шинне царна фу мотташ ва хьо?» Ше Абу Бакр ва-кх цо. «الله ثالثهما, кхоалагӀвар АллахӀ ва хьона царца», — аьлар цо. КхоалагӀвар АллахӀ ва хьона царца. ونزلت نصرة الحق لنبيه, пайхамаро ший бакъдолаш дола гӀо ший пайхамара, Дала ший бакъдолаш дола гӀо ший пайхамара доссадар цига, йоах цо. Къуръан аят да-кх дена: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Дала доссадаь долаш дола Къуръан аят тӀа хьехаду из моттиг. Иштта Дала гӀо дар цунна. Иштта керастанал тӀа а баьхка, из шиъ чу волча хана, цу новкъосто новкъостага вӀаший къамаьл деча хана, لا تحزن, аьлар пайхамара, гӀайгӀа ма елахь, إن الله, лакха вола Даьла, معنا, вайца ва хьона. Вайца ва Даьла яха маӀан да цун. Хьажал, уж бахьанаш хьадаь дале а, цу гӀар чу чувахар бахьанех цхьа бахьан да. Иштта бийсанна арабаьнна дӀабахар бахьанех цхьа бахьан да. Уж бахьанаш леха йоах вайга, бахьан-м де йоах вайга. Амма бакъда болх Даьлага бала беза вай. Ӏаламнаха мишта йоах, Ӏаламнаха мишта йоах? Сен тара ва, лаьтта эхе а эхе, хьай фиг Ӏочубеле лаьттах, йоах, тӀаккха болх Даьлага дӀале, йоах. Лаьтта оаха ца оахаш, фиг Ӏочу ца болаш, аз болх Даьлага дӀабаьннаб аьле, вужий ма ала, йоах хьога. Иштта бахьанаш эшалга а, бахьанаш хила дезалга а пайхамаро вайна белгалдаьхар да. Иштта хӀижрата кхы а хутбатагахь хьоахадергда-кх вай: نسأل الله تعالى, лакха вола Даьлагара дех вай, أن يجعلنا عامنا هذا عاما سعيدا, ер хьахинна долаш дола шу Дала даькъала шу долда вай ер. تعم فيه الخيرات والبركات, укх шера чухь вайна тӀехь беркаташ, дикаш вай мехка тӀехь, Дала масса болаш болча бусалба наха тӀехь Дала ший хоза беркат лоаттадергдолаш, Дала беркате шу долда вай ер. Вай хутбатагахь белгалдоаккхаргда, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа кӀезига хьоахадаьд вай, вай ер керда шу хьахилар, вай дезал деша болхаш дола керда шу хьахилар цхьатарра нийсденнад вай ер. Къаьстта дас-нанас къахьегаре вай кегий нах, мехкарий дешаргдолаш бар, вай бераш дешаргдолаш бар. Ишколе бер дӀа а дахийте, шера тӀехьа ца водаш да-нана да. Боккъал шоай дезалашта тӀехьа гӀо, моттиг лорае вай. Вай хьоаха ма даьдий хьалха а. Цхьацца тахан вай дезалхо, вай хьалха заман санна, вай лелаваьв аьнна кӀалхардалац вай. Ӏаламнаха жайнашка йоах: хьай даьша хье кхеваьча беса хьай дезал кхебе ма гӀерталахь. Цу хана ший зама яр хьона, хӀанз ший зама я. ХӀанз дуккха дунен моттигаш хьаелаеннай адамна тӀехьа. Арахьара кораш хьаделладеннад. Из массайола моттиг бӀарг цӀазан тохача юкъа хӀара сага хьагучайоалаш цун бе интернет йоал. Дуккха дика хӀамаш да, амма бакъда дуккха во хӀамаш да цунца. Цо шоай бераш малагӀа метте хьеч хьажа. Цу телефона чу долаш да шоана, компьютер яле компьютераш долаш да шоана. Дешара, Ӏомадара цар къахьега дика да, вешта цхьаь из вута а вуташ, цу хӀаманца, цунца новкъост ца хулаш ма хила. ХӀара саг тахан ший дезалхочун доттагӀа хила везаш ха эттай, хӀана аьлча доттагӀчоа дикагӀа хов ший дезалхочо фу леладу. Вай деша ухаш дола бераш цӀаькха а дар аз вай. ЧӀоагӀа дукха цхьацца хӀамаш я вайна, вай укх цхьан наькъа маьждигера ламазаца, мархаца къахьийгад аьнна далац вай. Цхьацца корта бохабеш йола хӀамаш араяьннай. Цхьацца спайсаш я йоах, укх дунен дагайоаца таблеткаш я йоах. Тика дохкаш латтачар цхьацца хӀамаш дӀайохка-йохкаш кӀал, таблеткаш хьатӀатеӀаеш, цхьацца из моттигаш лелаеш, тика латта наха леладу йоах. Из малаш бола бераш, кхера а бале, унзара а баьле, машен тӀа вагӀаш царех саг вале, машен тӀатох цар, зуламаш ду цар, дуккха хӀамаш да цунца хотталуш доагӀаш. Боккъал дехар дергдар вай, дехар дергдар вай. ХӀама йохкачарга хьарам хӀамаш да уж. Сага корта бохабеш дола хӀама дохкар хьарам да. Уж хьарам хӀамаш ма дохка. Из хьагучадаьнна волаш вола саг, вешта ала могаш дола хӀама цунна бехк болаш да а да вай. Саца аьлча бакъахьа да, гаргарча наха аьлча бакъахьа да, уж дезал цӀагӀара дӀаарабаьле деша дӀа ма бохийте, тӀаккха цу юкъе аравалар нийслу, чувалар нийслу, тика тӀа водар нийслу, чӀоагӀа зуламаш юкъе доах вайна цу хӀамаша. Боккъал а Дала хьарам баьча хӀамах лоралургдар вай, керда хьахиннача шера чухь вай дезал лорабеш, нийса долаш дӀадаха хьожаргда-кх вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. الحمد لله الذي أعز الإسلام بهجرة سيد الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله نصر نبيه وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله بلغ رسالته ونصح الأمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين هاجروا معه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أما بعد، فيا عباد الله، كلما هل هلال المحرم، Мухьаррам бутт хьамассаза, تذكر المسلمون، бусалба наха дагадоах, هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم، вай пайхамаро даь долаш дола хӀижрат. حقا، бакъда-кх, أن الهجرة، хӀижрат, из вай хьоахадар, из вайна дагадохар, تجديد الإيمان، вай иман кердадоаккхаш да, вай иман чӀоагӀдеш да. في الخمسين من عمر الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم، 50 шерал вай пайхамар тӀехьаваьннача хана, بعد أن أمضى 10 سنوات في الدعوة إلى الله، 10 шерал сов даӀват деш, Даьла дина нах тӀабехаш даьнначул тӀехьагӀа, Макка чухь из волаш, كان أذى قريش، къурайш наха цунна деш дола зе, قد بلغ حدا، доазонга кхаьчар, من الأذى، зенах, لا يتصور، адамо сурте оттадергдоацача беса дукха зе пайхамара де баьлар уж. ومات عمه أبو طالب، пайхамара даь-воша Абу ТӀалиб валар, الذي، из вар из, كان يبسط على رسول الله، пайхамара тӀадоагӀаш долаш дола во хӀама юхадетташ лаьтта волаш вола, يدرأ عنه، цунах, цу наьха Ӏовдале юхаетташ хинна волаш вола Абу ТӀалиб валар. Цул тӀехьагӀа, ومن بعده، цул тӀехьагӀа, ماتت زوجة النبي خديجة الكبرى، Хадижат ялар, أم المؤمنين، иман долча наьха нана йолаш, вай пайхамара фусам-нана. حتى سمي هذا العام، цу шерах цӀи яьккхар, عام الحزن، гӀайгӀан шу аьнна оалар цох. وكلما حاول الرسول، элча, الخروج من الظلم، зулама чура хьааравала из мел хьожача хана, وقع في ظلم آخر، шоллагӀа долча зулама чухь чуводар из. فقد ذهب إلى الطائف، ТӀаиф яхача метте дӀавахар из, مؤملا أن يؤمنوا به، цар иман диллар дог доахаш, цу нахага ди кхайкаде аьнна. فرجع من هناك، цу меттера юхавера из, دامي الأعقاب، цар кхерий дитта, кӀажо бохабаь волаш. حتى قال، вай пайхамаро йоахар, صلى الله عليه وسلم: اللهم، Везан Даьла, إني إليك أشكو ضعف قوتي، сай низ кӀалбиса хилар хьога кодабу аз, Везан Даьла, йоахар цо. وقلة حيلتي، сай хьийлат кӀезига хилар, яхаш, Даьлага кхайкаш, пайхамаро дуӀа дир аьнна цигара юхавоагӀаш. Амма бакъда, Везан Даьла, хьо сона тӀехьа эгӀазваха веце, цхьаккха хӀаманца теркам ца лоацав, сай болх, даӀвата болх дӀахьоргбар аз, Везан Даьла, яхаш, Даьлага хьоасташ вар из, йоах. ولقد صدع النبي بأمر ربه غير مبال. Цхьаккха хӀаманца теркам ца лоацаш, пайхамаро ший болх дӀа а бихьар, بما يلاقيه، шийна духьал етталуш йолча халонашца. وأخذ ينشر تعاليم الإسلام، бусалба дин доаржадеш, дӀакхайкадеш, ويدعو إلى دين الحق، бакъача дина нах тӀабехаш дӀа а вахар из. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم، вай пайхамара бӀаргадайча, أن أهل مكة، Макка бахаш бола ахӀлой, لم تتهيب، кийча боацаш, لم تتهيب، кийча боацаш, عقولهم، шоай хьаькъалаш кийча доацаш. ولم يستطع نور الإسلام، ислам лир, في قلوبهم، цар дега чу чудоагӀаш доацаш бӀаргадайча, دعا ربه، ший Даьлага кхайкар из, قائلا، ше яха яхаш. Фу йоахар цо? رب أدخلني مدخل صدق، Везан Даьла, дикача бакъача метте чувахийта со, йоахар цо. فاستجاب الله، Дала жоп далар, دعوته، цун дуӀан Дала жоп далар, وأذن للنبي، пайхамара Дала пурам далар, بالخروج إلى يثرب، Ясриб яхача метте дӀагӀо аьнна. Ясриб яхар Мадинат да из. Мадината хьалха Ясриб оалаш хиннад. فهاجر الرسول إليها, пайхамаро цига хӀижрат дир, مع صاحبه, ший новкъостаца, أبي بكر, Бакраца, الصديق رضي الله عنه, Даьла раьза Абу Бакр Сиддикъа хийла. وقد كانت المدينة, Мадинат яр, بلدة صالحة, дика шахьар яр из, يقبل أهلها الإسلام, цун чу бахача наха ислам къоабалдеш. وأنبت الله الإيمان فيها, Дала иман хьалатийтар цига, хьагучадаьккхар, نباتا حسنا, хоза хьалатийтар ха. فلما أن وصل إلى قباء, Къуба яха моттиге, вай Макка баха нах долх Къуба яха маьждиг дагӀаш метте. Цига кхаьчача, كان أول عمل قام به, пайхамаро эггара хьалха баь болаш бола болх, بناء مسجد قباء, Къуба дагӀаш дола маьждиг хьадар бар пайхамаро эггара хьалха баь болаш бола болх. كان أول عمل قام به بناء مسجد قباء, из маьждиг, Къуба дагӀаш дола маьждиг хьадар Ӏамал яр эггара хьалха цо яр. وكان صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, يعمل فيه بنفسه, из маьждиг деча хана пайхамар ший дегӀаца Ӏамал еш вар из, йоах. فلما أتمه, из маьждиг хьакхоачашдича, تحول إلى المدينة, Мадинат йолча оагӀорахьа Ӏочувийрзар из, فتلقاه أهلها فرحين مستبشرين, Мадинате бахаш бола нах гӀадбаха болаш, вӀаший кхаьнаш доахаш болаш, пайхамара духьалбаьхкар. Пайхамара цар духьалбаьхкача аьнна йолаш йола байташ я-кх: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع, йоахар цар. Иштта бутт хьакхеташ мо, тхона тӀехьа хоза гучаваьлар хьо, тхона тӀехьа цу Далла хам бер, шукр дар важиб да тхона тӀехьа. أيها المبعوث فينا, Дала тхогахьа вайтар, йоахар. جئت بالأمر المطاع, тхо хьайна мутӀахьа хила дезаш бола болх бахьаш вера хьо. جئت شرفت المدينة, Мадинат сий деш вера хьо. مرحبا يا خير داع, укх лаьттан букъа тӀехьа адамашка дӀакхайка мел волчул дикагӀвар, марша воагӀалва хьо, йоахар цар пайхамарга. وكان أول ما عمله, эггара хьалха цо хьабаь болх Мадинате, أن شرع في إقامة مسجده المعروف, вайна довзаш дола Мадинате дагӀаш дола маьждиг дар дар. وكان مكانه, из моттиг, لغلامين يتيمين, шин лай яр из, лай долаш шин берий яр из. فاشتراه منهما, цу шиннегара ийцар из пайхамаро, ب10 دنانير, 10 шайдан. ثم أخذ يبني مع أصحابه, ший новкъосташца, ший асхьабашца маьждиг де волавелар из. وكان صلى الله عليه وسلم ينقل الطوب, кирпишк хьакхухьар пайхамаро. ويقول, оалар цо: اللهم, везан Даьла, لا عيش إلا عيش الآخرة, вахар дац хьона къематден вахар мара. فاغفر, гешт делахь, везан Даьла, للأنصار, Мадинате бахача ансарашта гешт делахь, والمهاجرة, Маккара хьабаьхка мухӀажирашта гешт делахь. فلما كثر المسلمون, бусалба нах хьаӀайнача хана, وازداد جند الله, Даьла бӀу совбаьннача хана, وكتب الله, Дала, العزة لرسوله وللمؤمنين, Дала пайхамара, иман долча наха котбалар Дала яздаьча хана, عاد النبي إلى مكة, Макка юхавахар пайхамар. فاتحا, Макка хьа а йоаккхаш, فدخل الكعبة, хьажцӀагӀа чувахар из. وحطم الأوثان, чуш латташ дола жӀаргаш дохадаь дӀадаьхар цо. وعفا عمن كانوا بالأمس, сехана, خصوما له, ший моастагӀий хинначарна гешт дир цо. Гешт дир цо. ثم خرج إلى قريش, къурайший нах болча хьаараваьлар из. وكانوا, уж бар, къурайший тайпан нах, قد اجتمعوا في المسجد الحرام, Масжидул-Хьарам чу гулбенна латтар уж. ينتظرون, хьежаш бар уж, ماذا يفعل من العقوبة, малагӀа Ӏазап пайхамаро шоашта хьакхайкаду. فقال: يا معشر قريش, аьлар цо, хӀай къурайший тоаба, ما تظنون, моттар фуд шун, إني فاعل بكم, аз шоашца цхьана фу дергда мотташ да шо, аьлар цо. قالوا, цар аьлар: خيرا, Ӏа тхоашта дика дергда мотташ да тхо, أخ كريم, сий долаш вола тха воша, аьлар цар. Сий долаш волча тха веший воӀ, аьлар цар. Пайхамаро тӀаккха аьлар: «فإني أقول لكم, шуга оал аз, كما قال يوسف لإخوته». Уж къурайший нах пайхамара цӀен нах ба-кх уж. Юсуф пайхамаро ший вежарашка аьннар шуга аргда аз, аьлар цо. «لا تثريب عليكم اليوم», тахан денз шоана тӀехьа бехк балар дац шоана. «يغفر الله», Дала гешт ду шоана. «وهو», из АллахӀ-м, «أرحم الراحمين», къахетаме мел волчул къахетамегӀа ма вий из АллахӀ, аьнна, царна къинтӀера ваьнна гешт дир цо, бусалба дина чухьа иман хьалхадоаккхаш нах чубоалабир цо. Иштта вай вӀаший гешт дар, вай вӀаший къинтӀера довлар, хьахинна долаш дола керда шера чухь вай дегӀаца мел долаш долча воча хӀамах вай хӀижрат дар, Дала ма де яхаш мел долаш долча хӀамах вай хӀижрат дар, цу хана царга кхаьча дика вайга Дала кхоачашдергдолаш да, вайна пайхамаро хьалхадаьха дикаш да. Дала вай бусалба нах цу дикашка кхоачашболба. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Салам хьона хилда тха элча.